Sarafnya. Saraf ini. Oh, saraf ini. Saraf motorik. Ini bagus. Ini geraknya ialah otot sama ini, nah, ini kan otot, nah. Bukan tulang, bukan. Bukan tulang. Ini dalam ini. Kalau bergeser, kalau bergeser mungkin dak. Bergeser, Pak. Ini dak ado tulang ini, ini dak ado tulang. Ini tulang di balik sini, nah. Ini tulang, nah. Tulang. Tulang iga ini. Ini kosong ini, ini tulang sikok nih. Bawah. Iyo, itu yang sakit, nah. Nah, itu. Karena tidak ada pembengkakan ini. Kalau dia tulang, dia biru. Bukan. Karena dia kalau patah, itu pasti sumsum itu kan keluar. Kalau retak, bisa dak retak? Retak bisa juga. Bisa, ya, dak kelihatan gitu, ya. Jingok. Kalau retak bunyi dah, krok, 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 krok. Kalau bergeser ligamennya? Kalau ahli itu beda, dak ngerti. Dak lihatnya. Sakit itu, ya? Sakit, ya? Itulah tempat nyampak itu, ya. Sakit tulang tengah tu. Sakit itu tulang tengah tu lah. Tapi dia dak nyampak, ya. Naik, ya. Sakit mak ini jadi dak nafsu makan. Kalau tulang tu kenong lalu, ya. Itu bersatu, eh. Tulang bagus. Nah, tulang bagus, Pak. Tulang punggung bagus. Pinggul? Pinggulnya. Tulang bagus. Pinggulnya. Nah, takutnya kena di pohol, di pinggul. Kalau pinggul mudah ngeceknya, panjang be kakinya. Kalau dia pendek sebelah berarti dah naik. Coba lurusi berarti. Ya, lari. Lurusi berarti kakinya. Oke, oke. Oke, patah, patah itu lah. Patah apa? Kursinya, kursinya. Kursinya, kursinya. Kursi patah. Pakai kasur ya. Tidak, tidak, jangan, jangan dulu. Nah, di, iya, nengok posisi kaki. Ndak tu pegang belakang ya, jangan diguling ke, biar gitu. Nah, nah, nih, nih, aku dak kuat. Melonjak ke kursi patah. Kursi patah. Hati-hati kursi tu, Nal. Ini ganjal patah. Mano, yang mano kau? Nah, apa saya dari depan? Iyo, iyo, memang itu patah kakinya. Kita ukur kakinya, ya. Kita ukur kakinya. Nah, tidak, lah, kau lurus. Oh. Bagus. Ndak ado, pinggul be bagus. Bagus tuh, bagus, tapi rata-rata. Pasti dia pendek sebelah. Bagus berarti. Berarti urat. Kalau dia naik. Yo, pasti karena dia urat saraf apa tu terjepit, nah, itu. Nah, penyempitan saraf dia ni. Saraf itu terjepit. Saraf terjepit, ya. Begitu dia jatuh tu, jadi urat langsung anjing. Oh. Itu, ngejepit. Kalau dia patah, bae, pasti memar, biru gitu langsung. Bengkak. Jadi solusinya ni, Pak? Urut. Urut ini nah. Serah. Agek be lah urutnya. Agek be. Boleh. Oh, boleh, boleh, iya. Apa? Apa ya, Pak, eh? Iya, lebih bagus. Lebih bagus ya dicek dulu. Jadi kita lebih tahu kan. Saraf sama kegeran otot paling gitu kencang. Dekati radiasi, radikal ni. Patah itu. Patah. Kursi yang patah.